À peine les trois mots que t'aimais épeler quand t'appelais, ils m'ont leurré. De ton odeur, de ton regard, dans lesquels j'avais tendance à m'égarer. Je me foutais du tiers comme du quart tant qu'on ne pensait qu'à danser. Je me foutais de la terre comme de la mer tant que tes bras m'abritaient. Tu disais que tu ne chantais pas, mais tu mettais une douce mélodie. Tu disais que tu n'écrivais pas, mais tu mettais une incroyable poésie. Tu disais que tu ne savais pas peindre, mais tu mettais une éclatante toile. Tu disais que tu n'étais guère un artiste, mais tu restes ma belle étoile. Qu'on me prive d'oxygène, car je ne te reverrai plus jamais. Qu'on m'aveugle, car je ne contemplerai plus tes yeux plus jamais. Qu'on m'assourdisse, car je n'entendrai plus ta voix. Qu'on me donne à la mort, car je ne pourrai imaginer ma vie sans toi. Je me fous des corps, je me fous des décors qui nous entouraient. Je me fous de nos désaccords, mon attention, seule à toi je l'accorderai. Seulement pour toi mes cordes joueront, seulement à toi mon cœur est accro. Mais t'as pris tes clés, puis t'as claqué la porte, depuis je m'emporte, et là je craque. J'étais la riveraine d'une rivière nommée ton cœur, j'étais la reine des rimes, de tes mots et de tes prières, j'étais. En partant loin, t'as pris une très grande partie de moi, je saigne. En partant loin, t'as laissé une très grande partie de toi, tu sais. Désormais, je narre ce que je n'arriverai jamais à manier comme mon art. Je râle après tes navrées sorties de tes lèvres. J'en rêvais chaque soir. Tu parles et sans mes rêves et mon amour virevolté sur une mare de larmes. Amère est ton départ, et s'avère que tu étais un orvietan auquel était rive et mon âme. Merci. Merci beaucoup, Hilda.